Dapat bantuan PP, bantuan siswa miskin tu deh. Siapa nama, siapa dia? Siapa nama dia? Muhammad Jais. Muhammad Jais. Abu Nawas. Abu Nawas. Jadi, itu diulang lagi masalah yang tadi, yuk. Masalah yang dia kawan tadi ni, masalah itu kapan anak dak 50.000 tu anak dak sekolah lagi. Coba diulang lagi cakap tadi. Ada ya? Memang ada nian. Diulang lagi, Mas. Ada nian, kalau, ya. Sen musola tu dak 50. Ya. Waktu wong rapat dia kato kenying atau kalau dak redo biaya 50 tu dari wali murid, ya, ya. Lapor ditahan. Ya, ya. Dak sekolah lagi. Anakku tu takut sekolah. Nah, aku ke mano mencari? Tapi ibu jangan dengar kata-kata tu, ibu dengar ada kuping ibu? Dengar. Tapi tahu ibu guru, eh? Tahu. Pak sekolah ada waktu tu? Waktu kepala sekolah ada. Ada ya? Nama kepala sekolah tu siapa, Bu? Bu Siti. Bu Siti. Iya. Ya betul siapa, Bu? Ibu sekolah ke Senin. Senin besok ya. Besok aku ke situ ya. Aku nak jadi, besok situ aku nak lakukan yang lain, dan itu, eh. Sekolah ya. Nah, waktu Iko ada apa-apa? Waktu kamu rapat tu, Bu, apa rapat komite? Ada kepala komite, siapa ketua komite? Ada komite. Siapa ketua, eh? Komite. Mael. Mael. Mael mana? Mael dak namo kepala komite. Meko, Meko. Badagang. Jalan. Mael. Pak Siti. Mael orang Banda. Dak tahu aku. Oh, Mael. Mael sana. Ah, Umar Maruf. Ya. Ya, betul. Ya, betul lah, ya. Yang kami yang tu, ya. Dia. Oh, kato, guru, ya. Kato ibu guru tu yang ngato tu, ibu guru yang ngato tu. Kepala sekolah yang ngato. Kalau kato setoran duit limo, idak nyetor duit 50.000 untuk bangunan musola itu, anaknyo lapor ditahan, anak dak boleh sekolah lagi. Mak itu? Iyo. Ha. Anakku dak pernah dapat bantuan dari kelas 1 sampai kelas 2. Ya, yatim berapa tahun ya, anak yatim? Bapaknyo, ya, 2 tahun. Tinggal ya. Di mana tinggal ya? Mana? Aku di mana-mana. Yalah, Bu, lagi kami besok ke situ, sekolah lah ya. Jangan dak sekolah, masalah itu lagi aku ngurus ya. Sekolah. Jadi keterangan ibu jangan ada ya. Jadi aku orang yang lain tu memang sanggup, eh dak, aku dak kato. Ayo, maksud aku, yang lain serahkanlah, gitu, ini sama betul. Saya lihat kami mau selesai. Yang penting aku nolong ibu, anak ibu sekolah lah, gitu. Jadi kok ada yang minta gaji, kawan kato awak ko masih keluargo Ujang, wartawan dengan David. Itu be, yang itu be, itu be. Pokoknya dak usah ngomong-ngomong kami lah. Pokoknya sekolah, pokoknya sekolah itu. Pokoknya dak usah tu. Sekolah itu hak kita. Sekarang negara kan lah udah biayai. Ini tahu itu. Waktu kepala sekolah tu apa, Ibu Siti ya? Nah, Ibu Siti tu ngomong katanya anak siapa yang tidak membayar duit 50.000, rapot ditahan, anak tidak sekolah. Kasing budak. Kasing budak. Waktu itu di ruang rapat ya, orang banyak. Waktu ruang rapat orang banyak. Oh, jadi pernah rapat komite ada ya? Kan datang rapat komite. Hari Jumat kan? Yo, yo, yo. Seluruh wali murid itu. Seluruh wali murid ada kalau dari kelas 1 sampai kelas 6. Ya. Jadi kuno jadi untuk bangun musola ya. Yo. Ada musola sini, kete? Kan musola tu kato budak kol ada kan. Tapi dia minta beli atap dengan semen, cat, plafon. 50 kali sekian. 50 sikok wali murid. Murid, ya.